A ver, la escalera se rompió, pero tiene que haber otra manera de subir hasta la ventana de la abuela Peters. Lo que hace falta es una idea brillante. Bueno, por suerte, se me acaba de ocurrir una. Quiero dejar constancia de que esto desafía todas las leyes conocidas de la física. Eso significa que aún queda algunas por conocer. Nada como un despertador para interrumpir hasta el sueño más profundo. Aquí arriba. Me da miedo las alturas. Justo a mí me tocó el único pájaro del mundo que le teme a las alturas. ¡Bájame ya! Haz tu trabajo de cucú y despierta a la abuela Peterson. No lo haré. ¡Cucú! ¡Listo! ¿Contento? Esto es malo. Y algo me dice que se pondrá peor. Eso decididamente desafía otra ley conocida de la física.